Ifem einvestayo yenza igrafu ukubonakalisa inkqubela okanye iperformance yestock kwixesha elingangeenyanga eziyi-12. Ngokuhamba kwexesha enyakeni, ixabiso lestock liyenyuka, liyehla okanye lihlala endaweni enye. Xa sijonga kule grafu ke apha ezantsi sine-horizontal axis, sineenyanga eziya phambili exesheni, uJulayi, August, September, njalo njalo. Apha kwi-vertical axis sine-price okanye ixabiso lestock. For example, ngoJulayi iprice yestock ibingaphezulu kancinci nje kuno-$10. Xa sijonga August ibingaphezulu kancinci, yenyuka yaku-$11. Then singahamba njalo njalo. Le type yegraph ke ibizwa ngokuba yi-line graph ngoba sine-data points for inyanga nenyanga and siziconnecta ngeline. Umzekelo ke uba siziconnecta ngeline kukufuna ukubona i-trend, ukubonakalisa sinento emuvayo usukela endaweni enye kwenye, yi-line graph. Isetyenziswa ke xa unento ehambayo usuka enyangeni uya kwinyanga. Masiphendule iquestion. Ngokuhamba kwexesha enyakeni ixabiso lestock liyenyuka, liyehla okanye lihlala endaweni enye. Xa sijonga ngenyanga nyanga, umzekelo ngoJulayi iprice inyukile, then ngo-August uya ngoSeptemba yehla, then yaphinde yenyuka for iinyanga eziyi-2, yehla futhi, yaphinde yenyuka for iinyanga ezinye, then yenyuka kakhulu from uFebruary uya kuMarch, suka uya ku-$17, and then yaphinda yehla, yaphinde yenyuka. Bayasibuza ubana inyukile nyanga nanyanga na ekuhambeni kwexesha apha enyakeni, iyenyuka na okanye iyahlala injalo. Xa sijonga kuJulayi uya kulaa nto ku-August ibingu-$10, ku-August yehla. Noba iye yenyuka imane isehla, singagqiba sithi overall trend iyenyuka, ii-prices ziyenyuka ngoba ngoJulayi ibingu-$10, ngoJuni wonyaka olandelayo yaya kubonakala ingathi ingaphezulu kancinci kuno-$16, so inyuke kakhulu. UJulayi next year asimnikwanga ke nake, kodwa ke i-overall trend iyenyuka. Singabona ke apha ngokuyijonga nje uba iyenyuka ilaa nto imaxabiso eprice.